Isa pa, konti pa forward. Tapat. Iyo. Sige, bahala ka na. Vera. Vera Catanduanes. Sige na. Sige. Diagonal po kayo. Titingin ka doon. May tricycle na. Yan. Diagonal. may trap. Bilis ng trap. Okay, sige. Forward. Yung. Itong sakto yan. Okay, reversing. Saktong-sakto yan. Basta paglabas ng line, mamintay mong lumabas. Stopper na lang. Konti na lang. Braking. Yun. Okay. Atras. Konti. Yun. Tinulak. Okay, got it. Tinulak ka rin ni stopper.